Ný skýrsla borgarskjalavarðar staðfestir að lög voru brotin í braggamálinu og að reynt hafi verið að fela upplýsingar og gera þær óaðgengilegar. Oddviti Sjálfstæðisflokksins vill ítarlegri rannsókn. Malbik flettist af götu í Reykjanesbæ þegar sjóvarnargarður grýttist upp á land í óveðrinu í gær. Sjávargangur olli einnig tjóni á golfvellinum í Grindavík. COVID-19 koronaveiran og útbreiðsla hennar var meðal þess sem rætt var í dag á öryggisráðstefnu í München í Þýskalandi. Í dag var tilkynnt fyrsta dauðsfallið í Evrópu af völdum veirunnar. Tugþúsundir hafa tekið persónuleikapróf íslenskrar erfðagreiningar og leið leyft fyrirtækjunum að fá upplýsingar heilsufar. Forstjóri Persónuverndar segir brýnt að fólk átti sig á að upplýsingar eru verðmætt vara. Við erum unglömb við hliðina á Rolling Stones, segja stuðmenn sem fagna 50 ára afmæli sínu með tvennum tónleikum í kvöld. Popfræðingur segir að stuðmenn séu stórkostlegasta hljómsveit Íslandssögunar. Komið sæl. Tvær skýrslur með árs millibili slá því föstu að lög hafi verið brotin í tengslum við framkvæmdir í braggamálinu svokallaða. Í tölvupóstum kemur fram skýr vilji til að halda upplýsingum leyndum. Oddviti sjálfstæðismanna í borgarstjórn telur fulla ástæðu til að rannsaka málið frekar. Braggamálið snýst uppgjör á Bragga í Nauthólsvík. Arkitektastofan Arkibúlan sá verkið, þó án skriflegs samnings, gerður var munnlegur samningur en hann er ekki til neinar upplýsingar. Það sem sé ekki stafkrókur til samning upp á 100 milljóna króna. Verkið fór nokkur 100 milljónir fram úr áætlun en Arkibúlan fékk engu að síður greitt. Innri endurskoðun Reykjavíkuborgar fór hörðum orðum framkvæmd verksins í skýrslu fyrir ári og taldi lög hafa verið brotin. Ný skýrsla borgarskjalavarðar tekur undir þetta og bendir ennfremur á að meðferð og vistun skjala hafi verið verulega ábótavant. Oddviti Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn segir það rangt sem Þórdís Lóa Þórhallsdóttir formaður borgarráðs hafi sagt í viðtölum að ekkert nýtt sé í þessari skýrslu. Fyrsta lagi þá staðfesta lögbrot voru framin, það staðfesta borgarskjalasafni. Númer tvö, að þá sjáum við það að það hefur verið villandi hvernig hefur verið gengið frá skjölum til þess að fela gagnvart fjölmiðlum og öðrum. Og svo sjáum við það að það verið að setja skjöl eftir að rannsókn hefst sem náttúrulega mjög skrítið. Og veku bara spurningar. Af nægu að taka þegar skýrslu borgarskjalavarðar flett ranga og ólögmæta vistun skjala. Hér eru tvö dæmi. Fyrirspurnir minnihlutans braggamálið eftir að það komst í hámæli eru skráðar þannig að það getur verið ómögulegt að finna þessi skjöl síðar. Og tölvupóstar sem fjalla framvindu verksins eftir að fram kemur að allur kostnaður kominn 100 milljóna fram úr áætlun eru skannaðir inn og síðan feldir inn í annan tölvupóst. Þetta veldur því, segir borgarskjalavörður, að erfitt verður að finna þessar upplýsingar í framtíðinni. Og í tölvupóst samskiptum arkitektana og starfsmanna Reykjavíkurborgar kemur fram skýr vilji að upplýsingum sé haldið leyndum. Eyþór og reyndar minnihluti borgarstjórnar hefur viljað fela borgarlögmanni að rannsaka málið frekar í ljósi þess að báðar skýrslurnar segja lögbrot hafa verið framið. Þess vegna þurfi að rannsaka málið frekar. Algjörlega og það þarf að fara yfir þetta mál og klára það. Það ekki nóg að segja að við gerum betur næst. Við þurfum að klára þetta mál. Nokkrir viðmælenda fréttastofu í dag hafa sagt að þegar öllu sé á botni hvolft, þá snúist þetta nú bara skjalavörslu og það sé ekki há alvarlegt mál. Á endanum þá eru skjölin það eina sem við höfum. Skjölin eru kaupsamningar ef þeir eru til og þeir voru ekki til. Það voru engin samningar, það voru engin útboð og tilbáða var ekki óskað. Skjölin eru alfa og omega, þannig að menn mega ekki gera lítið úr því sem er aðalatriði. Nýþungir grjóthnullungar köstuðust upp á landi í Reykjanesbæ í óveðrinu í gær og eyðilögðu malbik. Víða hefur verið truflun og rafmagni frá því í gær. Eftir óveðrið sem gekk yfir landið í gær kom önnur djúp lægð upp að landinu í dag. Afar hvasst var á Suðurlandi og undir Eyjafjöllum fóru kviður yfir 60 metra á sekundu. Veðrið í dag hefur ekki valdið teljandi vandræðum þótt aðstoða hafi þurft ferðamenn sem gátu varla fótað sig í vindinu. Rafmagnstruflanir vegna veðurs í gær héldu áfram á Suðurlandi í dag og skerðing á rafmagni til Vestmannaeyja stóð fram yfir hádegi. Notendur austan Þjórsár voru beðnir að spara rafmagn og eins var vart við rafmagnstruflanir á Vestfjörðum.
Viðbragðssveitir sinntu yfir 800 verkefnum vegna veðurs í gær og enn á eftir að meta umfang tjóns. Samkvæmt upplýsingum frá almannavörnum er þó ljóst að það mikið. Á Suðurnesjum varð tjón vegna sjávargangs, sér í lagi á Ægisgötu í Reykjanesbæ. Gatan hérna þakin stórgrýti sem hefur kastast upp á land og malbyggið hefur hreinlega flest af og síðan feikst hérna lengst upp á grasið. Þá urðu töluverðar skemmdir á golfvellinum í Grindavík. Völlurinn umflotinn sjó og grjót og sjávarþang liggur á víð og dreif. Það ljóst að töluvert hefur gengið hér á í mesta óveðrinu í gær. Sjávargangurinn var slíkur að stærðarinnar grjót hefur kastast lengst upp á land og ljóst að hér verður ekki leikið golf í bráð. Leiðtogar Evrópusambandsins og Bandaríkjanna tókust á forystuhlutverk Vesturlanda og öryggisráðstefnu í München í Þýskalandi í dag. Ráðstefnan haldin árlega en hana sækja mörg hundruð þjóðarleiðtogar, ráðherrar og fólk úr viðskiptum og vísindasamfélaginu. Þar eru ræddar ýmsar ógnir en í dag fór einna mest fyrir deilum Bandaríkjanna og Írans og kórónaveirunni. Umhverfismál voru einnig til umræðu en Bandaríkjamenn kynntu uppbyggingu orkuverkefna í Austur-Evrópu til að hindra að ríki þar verði of háð rússnesku gasi. Einnig var tekist á forystuhlutverk Vesturlanda. The world has become a pretty dangerous and often lawless place and the West appears to be going through some kind of identity crisis. It's not just that the world in general is becoming less Western. The West itself is becoming less Western too. That's the phenomenon which our Munich Security Report 2020 labels with this artificial word which we invented, Westlessness. Bjarni Pétur, þessi ráðstefna á sig mjög langa sögu. Hvað fer þarna fram? Já, þetta í 57. sinn sem hún haldin og þarna koma saman mörg hundruð þjóðarleiðtogar og ýmsir úr vísindasamfélaginu, viðskiptum, varnarmálum og fleiri til að ræða svona þær ógnir sem að okkur steðja og leiði til að bregðast við. En hvað átti Ísingar við með þessu nýja hugtaki, Westlessness? Sko, þetta svona einkennis orð ráðstefnuna, mér finnst þetta ágætis nýyrði, vestrænuleysi, en þetta vísar raun í skort í vestrænni forystu og það samstaða og styrkur Vesturlanda til að vera í farabroti og leiða fari mingandi. Og þetta svona tengist alveg tvennu að Brexit hafi veikt Evrópusambandið og í Bandaríkjum Trumps ég fyrst og fremst hugað að eigin hagen ekki heildarinnar og gagnrýni Frank-Walter Steinmeier, forseti Þýskalands á bandarísk yfirvöld vakti þar einna mesta athygli. Heyrum í honum. Und unser engster Verbündeter, die Vereinigten Staaten von Amerika, erteilt unter der jetzigen Regierung selbst der Idee einer internationalen Gemeinschaft eine Absage. Als ob eine Haltung, jeder ist sich selbst der Nächste, schon Weltpolitik sein könnte. Those statements simply do not affect in any significant way or reflect reality. I'm happy to report that the death of the Transatlantic Alliance is grossly over-exaggerated. The West is winning. We are collectively winning. We're doing it together. Og nýjasta öryggisógnin, koronaveiran, hún var einnig til umræðið þekki. Jú, það var tilkynnt fyrsta dauðsfallið utan Asíu í morgun, það var í Frakklandi, þannig að núna hafa 1527 látið lífið vegna veirunar. Og það fyrsta dauðsfallið utan Evrópu, ekki rétt? Já, og yfirmaður Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar var í Munchen í morgun og sagði að sko, öll ríki verði að undirbúa að komu veirunar. Hann vakti sérstaklega athygli á tvennu í sinni ræðu, að núna væru ríki tilbúin að ausa peningum í þennan faraldur en ekki í forvarnir áður en að svona gerist og svo auðvitað fordómana sem að þessu geta fylgt. Now more than ever is the time for us to let science and evidence lead policy. If we don't, we're headed down a dark path that leads nowhere but division and disharmony. We must be guided by solidarity, not stigma. The greatest enemy we face is not the virus itself. It's the stigma that turns us against each other. Og við leiðréttum hér með að þetta fyrsta dauðsfallið í Evrópu. En að öðru, næstum 50.000 hafa tekið persónuleika próf íslenskar erfðagreiningar sem fólk deilir nú á samfélagsmiðlum. Þáttakendur gefa fyrirtækinu heimild til að sækja heilsufarsupplýsingar þá frá heilbrigðisstofnunum. Forstjórinn segir enga hættu á upplýsingarnar verði seldar til þriðja aðila.
Þeir sem farið hafa á Facebook í gær og í dag hafa varla komist hjá því að sjá fólk deila niðurstöðum úr persónuleika prófi íslenskrar erfðagreiningar. Á tveimur dögum hafa næstum 50.000 tekið prófið, þar af 35.000 fyrsta sólarhringin. En hvort sem niðurstaðan sú að þú ert samviskusamur eða víðsýnn, þá hefur þú þurft að gefa fyrirtækinu heimild til þess að sækja upplýsingar úr gögnum heilbrigðisstofnana sem það telur geta gagnast rannsókninni. Þá erum við ekki bara að reyna að skilja hvernig persónuleikinn markast af upplýsingum í erfðamenginu, heldur líka hvernig þeir breytanleikir í erfðamenginu sem hafa áhrif á persónuleika hafa áhrif á hættun á öðrum sjúkdómum, eins og hjartaáföllum og svo framvegis. Íslensk erfðagreining starfar eftir ströngum í rauninni leyfi skilmálum frá persónuvernd. En eftir stendur að hver og einn einstaklingur þarf að gera upp fyrir sig hversu mikið vil ég að fyrirtæki sem eru á markaði vitu mig. Upplýsingarnar okkar er vara sem notuð. Á annað 100.000 hafa gefið íslenskri erfðagreiningu lífsýni úr sér og nú bætast heilsufars og persónuupplýsingar í gagnabanka fyrirtækisins. Er ekki hættulegt að einn aðili búi yfir öllum þessum upplýsingum? Hver er hættan við það? Þessar upplýsingar liggja allstaðar annað staðar frammi. Til dæmis heilbrigðisupplýsingarnar eru allar dulkóðar hjá okkur. Þannig ef að þú allar er að ná í heilbrigðisupplýsingunum einstakling, þá íslensk erfðagreining síðasti staðurinn sem eftir að reyna ná í þar, vegna þess að það raunverulega ekki hægt. Eru einhver hætta á því eða getur fólk átt vona því að íslensk erfðagreining muni framselja þessar upplýsingar til þriðja aðila? Nei, aldrei. Við höfum ekki heimild til þess, ef við framseljum þessar upplýsingar til annarra aðila, þá værum við að brjóta lög. Helga bendir á að með því að deila niðurstöðu prófsins á Facebook sé einstaklingurinn sjálfur að deila persónulegum upplýsingum til þriðja aðila. Það liggur fyrir að Facebook til dæmis hefur möguleika á því að nota allar þær upplýsingar sem fólk kýsa deila á sínum síðum. 800.000 hafa flúið Idlib hérað í Sýrlandi vegna átaka sem þar hafa verið síðan í desember. Tilburðir stjórnarhersins til að bæla niður uppreisnarmenn hafa skapað togstreitu út fyrir landið. Evrópuþingið óttast nýjan straum flóttamanna. Sýrlenski stjórnarherinn gerir loftárás í Idlib-borg. 12 óbreyttir borgarar falla, þar af 6 börn. Samtökin borgaralegar varnir í Sýrlandi segja að rússnesk flugvél hafi varpað sprengjunum. Þetta er aðeins lítil birtingarmynd af ástandinu í Idlib héraði. Það má rekja til þess að stjórnarherinn með stuðningi rússa hefur frá því í desember reynt að ná yfirráðum yfir svæðum uppreisnarmanna sem herinn kallar hryðjuverkamenn. Þar á meðal með loftárásum þar sem óbreyttir borgarar hafa fallið. Tyrkneskir hermenn hafa líka fallið og þeir hafa svarað með eigin árásum. Bu süreçte gözlem noktalarındaki veya diğer yerlerdeki askerlerimize en küçük bir zarar gelmesi halinde bugünden itibaren İdlib'le ve Soçi muhtırası sınırlarıyla bağlı kalmadan rejim güçlerini her yerde vuracağımızı buradan ilan ediyorum. Rússar saka Tyrki á móti að rjúfa 2 ára vopnahléssamkomulag. Ástandið hefur því aukið á spennu þeirra á milli. Og eins og áður flýr fólk ástand sem þetta. Nú talið að yfir 800.000 manns hafi flúið Idlib hérað frá því átökin hófust. Yfir helmingur þeirra eru börn. Yfir 6 miljónir eru á vergangi og skilja eftir tóm híbýli. Tali medjani, qadim fíha. Hasbuna Allahu ni'mal vekíl, ashbidna sá manna arfanin. Vallak badna natla' lawin wajhatna. Wallahi ma anna arfanin. NATO hefur kvatt til þess að stjórnarherinn hætti árásum. Þá hefur Evrópuþingið einnig tekið málið upp, enda er staðan sem kom upp árið 2015 enn í fersku minni. The EU has major stakes in Syria. In Syria and in the surrounding region. We cannot afford more regional instability and another migrant crisis. Það liggur hins vegar ekki enn fyrir hvernig eigi að koma í veg fyrir það. Á Sauðanesi við Langanes eru unnin verðmæti úr rekavið enda stutt að fara í fjörurnar. Á síðasta ári var þar unnið timbur og spænir undir hesta og kindur úr rúmum 20 tonnum af rekavið. Það er löng hefð fyrir því að nýta rekavið á Sauðanesi og þau verðmæti sem bændur þar vinna úr því sem rekur á land eru talsvert meiri en víða gerist. Stærsti hluti framleiðslunar er spænir sem mest er nýttur sem undirlagi hesthúsum og í fjárbúskap. Og þau eru mörg tonnin af rekavið sem fara hér í gegn. Ég hugsa að það hafi verið kannski 20-30 tonn á síðasta ári, hugsanlega.
Og það er svona með búskapnum sem er hérna fyrir er ekkert raunhaft að taka mikið meira en kannski 50 tonn. Og hann á búnað í félagi við nágranna á næsta bæ til að vinna borð við úr rekadrumbunum. Það segir hann mun seinlegri vinnslu og þannig timbur fari mest í sérpantanir. Og svo er bara mun harðari viður, rekaviður heldur en nokt í hann skóarviður og miklu meira vinna og við að brýna og blöð og allt endist minna. Afskurðin brennir ágúst svo í þar til gerðum opni, hitar upp húsnæðið og blæs um leið heitu lofti undirspænin til að þurrka hann fyrir pökkun. En hann segir að dregið hafið úr reka undanfarin ár og oft talsverð vinna við að sækja þessa trjábóli og koma þeim í hús. Svo sem sagt í fyrra og núna teljum við að sé búið að aukast aftur. Ég hreinsaði hérna nokkra fjörur í vor og tók svo aftur núna í haust þrjár, eina 6 metra langa og 2 hverra metra langar. Á þeim fjörum. Hljómsveitin Stuðmenn fagnar 50 ára afmæli sínu með tvennum tónleikum í Hörpu í kvöld. Liðsmenn sveitarinnar segjast ekkert vera farnir að hugsa ævikvöld í bransanum. Hljómsveitin Stuðmenn var stofnuð í menntaskólanum við Hamrahlíð árið 1970. Sveitin skapaði sér fljótlega nafn sem einhver framsæknasta og besta popsveit landsins. Stuðmenn hafa sent frá sér ótrúlegan fjölda laga sem hafa slegið í gegn og hafa langt árabil verið einn ástsælasta hljómsveit landsins. Sveitin er jafngömul Páli Óskari. Hvað finnst ykkur það? Okkur finnst það nú eðlilegt því að Páll Óskar var nemandi eins og hljómsveitinni til margra ára í barnaskóla í tónlistarnámi. En við erum unglömb með að við hérna bráðsbrækur Rolling Stones, þannig að við erum ekki það einu sinni að farin að hugsa einhvers konar ævikvöld í bransanum. Þegar sveitin var að byrja, áttu þið vona á að myndi starfa svona lengi? Ég held ekki, nei, engin átti vona á því við heldum að þetta yrði sumar langt. Búið spil. Já, sýrlens sumar og svo bara allir selja trommusett og kaupa sófasett. Stuðmenn eru þetta bara stórkostlegasta hljómsveit Íslandssögunar, þrætt inn í DNA allra Íslendinga. Útrúlega svona tilraunakennd hljómsveit, nösk á svona melodísk poplög og bara þessi svona sprúðlandi uppátækja semi hjá þeim öllum og maður fer að tala eins og Jakob Frímann þegar maður er spurður Stuðmenn. En bara til að hafa mikið mámalið, öll. Ég syng lengst upp í raskati. Tóntegundin skiptir ekki máli, það er ekki það sem er máli. Þú segir. Sporið, að þetta sé eggjandi. Egill segir að þótt þeir félagar eldi oft grátt silfur, hafi vináttan gert að verkum að sveitin hefur starfað þetta lengi. Þeir eru algjörir risar í íslenskri tónlistarsögu. Af hverju eru þeir svona stoltastir þegar þeir lítið til baka á þessi 50 ár? Já, við skulum vera vel flest lifandi ennþá. Ég er ánægð með það. Já, ég er nú bara ánægð með að við höfum voru gæfi til þess að vera alltaf að búa til nýja músík, erum enn þá að því. Stuðmenn eru 50 ára, en hvað verða stuðmenn gamlir? Eins gamlir og við. Hverum gæfi til að lifa. Já, og fyrir tónleikum stuðmanna hér í Hörpu í kvöld er að ljúka. Við skulum aðeins kíkja á stemninguna inn í sal. Og meira af tónlist því seinni undanúrslit söngvakeppninnar eru í kvöld. Þar er Björg Magnúsdóttir komin í starttölurnar. Björg, er komin fiðringur í mannskapinn? Fiðringur, ég hefði nú aldeilis haldið það. Það er rafmagnað andrúmsloft hérna í Græna herberginu í Háskólabíói enda liggur fyrir að það fara tvö lög áfram í úrslitin sem að flytja hér já lögin á stóra sviðinu hér í kvöld. Ég ætla aðeins að taka púlsinn á keppendum. Byrjum hérna á grænklædda genginu, það er Daði Freyr og Gagnamagni. Góða kvöldi. Góða kvöldi. Það eru bolir eða sem sagt peysurnar auðvitað og svo eru bollar. Já, við þurfum að fara með þetta alla leið núna sko. Já, einmitt. Þið eru silt síðan þið komu hér síðast, það er búið eignast barn og þið hafið gift ykkur út í hvað og hvað. Eruð þið bara breytta manneskjur? Algjörlega, það eru reyndar tvö börn meiri segja, bæst við í Gagnamagnið. Já.
Glæslegt áfram með smjöri það nú bara eins og þið séu róm og deyti hérna, Hildur Vala. Hér hafa besti þrjú börn. En hjá ykkur? Tvö börn, þrjú börn, Jón Ólafsson, eitthvað smá píanosóló. Já, da-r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 a. Áfram með smjörið þriðja ásvið hér í kvöld er Íva Marín. Þú ert bara lent frá Rotterdam þar sem þú býr. Akkurat. Já. Bara rosalega gaman að fá að vera á Íslandi og taka þátt í söngukeppninni. Já. Eru taugarnar alveg í lagi svona rétt í sjóið? Merkilegt nokk. Já. Glæsilegt áfram með það, það hvítur kjóll og annar hvítur kjóll, en ég vil sjá sokkana þína takk, Nína Dagbjört. Já, gerðu svo vel, það eru ullasokkar á liðið. Ætla þú að koma fram í ullasokkum í Eurovision? Nei, en mér bara svo kalt, ég bara verða fyrir þeim. Svoleiðis, áfram með þetta og síðastur og sviðið í kvöld er hann Mattías Mattíasson, góða kvöldið. Góða kvöldið, góða kvöldið. Góða. Hvernig líður þér? Mér líður bara ágætlega bara. Já, Má ég sjá hendurnar? Er stress? Nei, en ég á greinlega að láta sminka þær. Já, viltu aðeins hafa smá standart hérna. Allir eru í góðum gír og fólk eru auðvitað bara, já, spennt fyrir kvöldinu. Áfram heldum við. Rúnar, þú ert framkvæmdastjóri keppninnar. Þú ert með bindi. Já, þetta er bara þannig kvöld, auðvitað, þetta er stórt kvöld. Þetta er stórt kvöld, það er þannig. Já, góða skemmtun bara. Já, góða skemmtun, kæra þjóð, skiptum aftur yfir í Efstaleitið. Takk fyrir það Björg og félagar og gangi ykkur vel. Og þá að veðri, en á morgun er spáð norðaustlægri átt á landinu, 10-18 metrum yfir Vestfjörðum annars hægari. Víða bjartviðri sunnan og austan til en skýjað við norðurströndina og hríð á Vestfjörðum. Hiti rétt yfir frostmarki víðast hvar. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingu fer betur yfir veðurhorfur að loknum íþróttum. Og þá skulum við renna yfir það helsta í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Skallagrímur varð í dag bikarmeistari kvenna í körfubolta í fyrsta sinn. Stjarnan varði titil sinn í karlaflokki. Það var góður dagur hjá handboltaliðum HK í dag. Kvennaliðið styrkti stöðu sína í fjórða sæti og karlaliðið vann lífsnauðsynlegan sigur í fallbaráttunni. Og Svíinn Armand Duplantis bætti í dag heimsmet karla í stangarstökki í annað sinn á sjö dögum. Og þá skulum við renna yfir helstu fréttir kvöldsins. Ný skýrsla borgarskjalavarðar staðfestir að lög voru brotin í braggamálinu og að reynt hafi verið að fela upplýsingar og gera þær óaðgengilegar. Oddviti Sjálfstæðisflokksins vill ítarlegri rannsókn. Malbik flettist af götu í Reykjanesbæ þegar sjóvarnargarður grýttist upp á landi í óveðrinu í gær. Sjávargangur olli einni tjóni á golfvellinum í Grindavík. COVID-19 koronaveiran og útbreiðsla hennar var meðal þess sem rætt var í dag á öryggisráðstefnu í München í Þýskalandi. Í dag var tilkynnt fyrsta dauðsfallið í Evrópu af völdum veirunnar. Tugþúsundir hafa tekið persónuleika próf íslenskar erfðagreiningar og leið leyft fyrirtækinu að fá upplýsingar heilsufar. Forstjóri persónuverndar segir brýnt að fólk átti sig á að upplýsingar eru verðmæt vara. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á